Ngayon nga gabi kaninyo nga tanan, maga-istorya ako kaninyo kang sangka istorya nga naabay sa akin pasakop sa paindis-indis sa pagsulat sa kinaraya sa sagada ng pangbata ang kategorya kang bantugan sa panulatan kinaraya 5. Kag dyan nakabaton ikatlo nga kabantugan o kunpadya. Ang title amo ang si Limon kag si Alibangbang. Sa sangkahardin sa umani Choy Kaloy. Ugbos, batian mo hinuring-huring dyan sa ubos? Pamangkot ni Hamteng kay Ugbos. Parte kay Alibangbang nga hambog, padayaw-dayaw kang ana manami nga pakpak, kag tapos hagi lupad-lupad kagapon kay bulak? Wanhaw, sabat ni Ugbos. Hindi, parte ta na kanday taro-taro nga nagait kang mga dahon dyan sa ubos ta. Basi bala kita ang sunod. Ang hambal ni Hamteng nga ginakulbaan. Ano? Kanday taro-taro? Nangis nga pamangkot ni Ugbos. Heed, wala sanda katalupanged nga dyan rin ga karapol kanday taro-taro kay sanga, hay pareho abisan da duag. Lugang pangasugid ni Hamteng. Ay abaw, kang nagligad nga adlaw, naubos ginanda ang mga dahon ugto sa piyak nga sanga. Karuluo, ilang taon si sanga hay nagkalbo, sabat ni Ugbos. Bati ko, mga bata, sanda karian ni Alibangbang, amuri aguro sagi kalupad-lupad ni Alibangbang kay bulak. Man may tuyo, sa ligbat ni Gurang nga nagapamati sa istorya kang darwa. Miat siguro, hambalan natin si bulak nga inti pagbatunon, in kaso mga layagja ka na. Ay, mayata na haw, pagkatapos ititon kang mga bata na nga mga ulod ang mga dahon pariyo ka natin. May itsura patana mga layag kay bulak, sinuplada ni Hamteng. Amo gid daw mayad gid ang napinsaran mo Hamteng, kumpormi ni Gurang. Sige, ako ang mahambal kay bulak. Mas marapit ang aking pwesto ka na gani, mas madali ako ka na makahambal. Ang voluntaryo nga hambal ni Ugbos. Bantaen mo nga mayad kalag na para maintindihan na dayon, laygay ni Gurang. Pirmi mantanari mayad kalag ni bulak, manaya-naya, amuri nga nainganyo gid magparapit si Alibangbang ka na. Hambal ni Hamteng. Nagadepoy-depoy ang priska nga hangin, kag nagayhem nga nagasaot-saot si bulak. Bulak, mayad nga aga, tamyaw ni Ugbos. Mayad mga aga, Ugbos, ano raad? Sabat ni bulak, nga padayon sa pagihim. Daw nabatsaga ni bulak nga may gusto hambalan ka na si Ugbos. Igham ni Ugbos. Ging klaro ang tubog. Daw rugya kahapon si Alibangbang sagi libot ka nagapon kanimo. Mano kuno? Mamasyar kanimo? Pamangkot ni Ugbos. Ay hindi May ginkasugtan kami. Buligan na kita para makapamunga. Buligan man natin tana, sabat ni bulak. Buligan? Paano? Pamangkot pagid ni Ugbos. Ihatid na rugya kanakin ang muging. Ihulog na sa akin giab para magtabo sa akin mga iyas-iyas. Kag ang akin burungahan, mangin putot nga mangin bunga sa urihi, pathag ni bulak. Nagaduda nga, nagapaminsar si Ugbos. Paano nga namanaan nga nagasugid kang matuod yang si Alibangbang? Hindi ayhan, gusto na lang siyupon ang duga mo. Kag ano nga bulig ang minapangayo na nga balas? Duga nga pamangkot ni Ugbos. Buliga natin tana sa pagpabahal kang ana mga bata. Hasta mangin Hamteng nga Alibangbang, ang sabat ni bulak. Ano? Among gali nga duro taro-taro dyan sa mga sangahag dahon? Nahangis nga pamangkot ni Ugbos. Naubos da rin it ang mga dahon sa ubos nga sanga. Kami rin nanday Gurang kag Hamteng ang sunod nanda nga it-itan bulak. Kung magpadayon dya, maubos kami nga mga dahon, kag mabutang man sa peligro ang kabuhi mo kag ang bilog nga puno kang limon. Pathag ni Ugbos. Hindi magkabalaka, Ugbos. Antes matabo ang ginakahadlikan mo, mangin bunga rin ako. Magsarig kaw lang ang inyo pagsakripisyo para sa bahil nga karayda natin tanan, ang pathag ni bulak. Wara nalipay si Ugbos sa ana nabatian. Gurang, Hamteng, ay hindi mayad nga balita. Mangin pagkaan kita nanday taro-taro, kabaylo kang bunga, gin pangako ni Alibangbang kay bulak. Ang paalinto ni Ugbos sa darawa ka mga dahon sa ana idalom. Wara rin kanday taro-taro, Ugbos. Mga tando-tando ang nagbilis. Lantawa ang sanga sa idalom natin. Puro tando-tando ang mga nagakabit. Ang wangal ni Gurang.
Huy, tando-tando. Andot gakabit ka mo dyan. Kagandot ginaputos nyo pa ang lawas nyo kang inyo sukla. Pamangkot ni Hamteng nga natingala. Mahimo kami kang tabo-tabo. Regya sa silid kang tabo-tabo. Mapatay kami kang magabanhaw nga sang kaalibangbang. Paathag ni tando-tando. Mapatay ka mo antis mangin alibangbang? Nangis nga pamangkot ni Ugbos. Huud, salamat gid sa inyo pagsakripisyo para kami mapakaon. Naman naman nga halos naubos naman kamo kakaon. Pero hindi magkabalaka. Manubuliwan kamo bilang bag-o nga ugbos, sabat ni tando-tando. Kung hamteng rin kami nga alibangbang, kami bahala magsaylo kang mga muging sa mga bulak para mangin bunga. Dugang pangapathag ni tando-tando. Nahangpan rin ni ugbos kung ano ang ginahambal ka na ni bulak. Ang kontrata nanda ni alibangbang nga magbuligay. Pagligad kang pira ka bulan, liwan nga nagturubo ang mga dahon, pariyo kay ugbos, kag nangin pariyo kay hamteng, kagurang. Si bulak, nataktak ang ana mga sinipad, kag nahimo nga putot, kag nagbahel hasta nangin bunga. Duro-duro nga mga bunga, nga haros nangin dulaw ang duagang bilog nga puno kang limon. Nalipay si Choy Kaloy sa paglantaw kag pagpamuksi kang mga bunga ni limon. Sa pagligad ka mga inadlaw, liwana mo kadkad ang mga bulak, kag mas duro nga mga alibangbang ang nagalupad-lupad kag naghapon kananda. Hoy, alibangbang, rigya liwan ikaw para sayupon ang duga ni bulak? Sukna ni ugbos. Rigya ako para sa pagatid kang mga muging ugbos, kag bilang padya, gintawan ako ni bulak kang ana duga, paathag ni alibangbang. Bagong tubo ri ang si ugbos, ano pa ora kamaan? Sabat ni Hamteng. Ugbos, kinanglan natin magsakripisyo para matuman ang atin pulos, rigya sa kalibutan. Kagria amo ang pagtugro kang kalipay sa mga tao, paagi sa pagpamunga, paathag ni Gurang. Nagtango-tango si Ugbos. Ayhan, mahangpan naman sa urihi, kung mangin Hamteng mantana pareho kay Hamteng kagurang. Nagdugang ang kaambeng ni bulak, sa kalipay kang nahapunan ni alibangbang. Kanday gurang kag Hamteng nagadunglay-dunglay sa kabugat kang mga itlog ni alibangbang. Bisan na it sanda ni taro-taro kag nalaya ang iban kag nataktak, liwan sanda na banhaw bilang bag-o nga mga ugbos. Riya banged ang anda kabuhi na anget sa kasing-kasing ni limon. Nagpadayon ang kasugtanan nanday limon kag alibangbang para sa ikamayad kang tanan.